Meeqqanut inuusuttunullu suliniaqatigiiffik Sorlak 2005-imi aggustimi inuusuttuaqqanik højskolertitsivoq. Inuusuttuaqqat 14-it 18-illu akornanni ukiullit peqataasoralugit. Højskolerneq sapaatip akunnerani arlalinni Sisimiuni Knud Rasmussenip Højskoliani ingerlanneqarami assigiinngitsorpassuarnik imaqartinneqarpoq. Højskolernermi pingaartinneqarpoq inuusuttuaqqat imminnut ilikkarlutik ilisarisimalernissaat, akunnerminni attaveqatigiinnerulernissaat aammalu aggerfimminniit sumiorpaluutimikkut imminnut paasisaqarfiginissaat. Tamakku saniatigut højskolernerup ingerlanerani inuiaqatigiinnut tunngasunik sammisaqartinneqartarput, inuiaqatigiit aaqqissuussaanerat sammineqarluni, oqartussaaqataalluni inuuneq sammineqarluni, politikki qanoq aaqqissugaanersoq sammineqarluni, politikkikkut ataatsimiititaliat qanoq atuunnersut sammineqarlutik, aammalu qinikkat qanoq atuuffeqartarnersut sammineqarluni. Minnerunngitsumilli inuiaqatigiinni atuarfeqarnikkut ilinniarfeqarnikkullu aaqqissuussaaneq, sunngiffimmi sammisassaqartitsisarneq, pinaveersaartitsiniarnermullu suliniutit sammineqarput. Inuusuttuaqqalli nammineerlutik akunnerminni ullutsinni atukkatik pissutsillu højskoliornerminni oqallisigalugillu sammivaat. Inuusuttuaqqat soqutigisaat assigiinngitsorpassuugamik nunap ingerlaasianut malinnaasarnerat killeqartarpoq. Imaanngilarli ilisimasaqanngivissortut. Akornannimi inoqartuaannarpoq inuiaqatigiit pillugit soqutiginnittunik. Aalajangiisartut sumiinnerinik, qanorlu ingerlanneqartarnerinik paasisaqarnerat isumaqarpunga iluaqutaasoq aammalu nammineq qanoq periarfissatik arlaannik saaffiginnikkunik kikkut qinnuteqarsimagunik kikkut aalajangiippat kikkunuku suliarigaat tamakku. Isumaqarpunga tamakku assut paasisaqarfigilluaraat. Inuiaqatigiinnut tunngasut illit qanoq soqutigitigaagit? Soqutigaara aamma siunissami inuit akornanni sulerusukkama taamaattumik nuannarisorujussuuakka sammissallugit. Inuiaqatigiilerini soqutigivara aamma manumiinnattullu inunnut sullisserusuppunga allanut ikiortariaqartunut. Inuit arlallit imaluunniit amerlasuut sassarfigalugit oqaaseqarnissaq arlaatigulluunniit saqqummiussaqarnissaq inuit ilarpassuisa kisigisarpaat. Taamaammallu inuusuttuaqqat højskolernerminni inunnut sassarsinnaaneq sungiusarpaat. Kisianni una inuttut ineriartorneq, inuttut imminut unammillerneq, imminut piumaffigineq, uuttortaruminaatsoq. Kisianni aatsaat misileraanikkut, inuit saallugit nikuilluni imaluunniit piumaffigineqarluni oqaaseqarsinnaaneq, isummeqquneqarneq. Taakkua uagut kinguariusugut isumaqarpunga misilittarpallaarsimanngikkigut, sungiusagassangaatsiaasut, illuatungaatigullu makkua soorlu oqarnittut, kisitsinermut tunngasut, uuttortaanermut tunngasut oqimaalutarneqarsinnaasut aallunneqarpallaangaatsiarsimasut. Taavalu una inuttut imminut suliarinissaq, allanik inoqatinik qanoq paasinninneq, taakkua naatsorsuuminaatsut, sammineqarpallaarsimanngitsut uani samminerugagut. Saqqummiisinnaanngorpunga inuppassuit saallugit. Taava aamma ittoorunnaarpunga ilitsersuunneqartaratta aamma ittuunnginnissatsinnik. Ittoortuusimavunga, iluamik aneerneq ajorpunga kammalaatikka ilagalugit. Inuusuttuaqqat allat ilagineq ajorpakka tunuarsimaartuugama ittoortuullungalu. Taava aaqqikkusussimavara maani højskolemi taamaammat maannakkut saqqummersinnaavunga ittoornanga. Kisianni soorunami ittoortarpunga ilaanni eqqissiveerullunga saqqummiigaangama. Kisianni iluamik sungiunniagassarivara taanna angorusullugu. Sassarsinnaanngorlutit oqarsinnaavigit? Ja. Taama oqarsinnaavunga, taava nuanneqaaq. Inuit allat aataat takullugit ilassisinnaallugit arlaannik oqaloqatigisinnaallugit. Taanna ilikkarsimavara. Soorunami suli maanngaannginninni ittoorsinnaasarpunga, taavalu inoqatinik sassarsinnaananga. Kisianni maaniileratta imminut ilikkariaatsit sassarsinnaaneq, taavalu tassami sassarsinnaanngornikuuvunga. Imatullu ittoorpallaarunnaarlunga. Inuttut ilinnut iluaqutaasimavoq? Suu, iluaqutaavoq. Ammassalimmik atuarfik qanoruna matoqqaffigisorujussuuara atuaqatikkalu. Saqqummiinissaat sapinngiattarluguluunniit. Massakkut saqqummiisinnaanngorpunga atuaqatikka nutaat peqatigalugit saallugit ittoorunnaarlunga aamma nerulerlungalu. Tamannertaa pillugu qinnuteqarpunga. Aamma nerulernissara taavalu kanngusuinnaarnissara anguniarlugu. Soorunami itseersinnaasarpunga ilaatigut. Kisianni ilaanni itseerfeqarneq ajorpunga. Soorlu maanga tikeqqaarama itseertorujussuuvunga. Taava kisianni aalajangersimavunga, akulerutiinnarniarlunga itseerunnaarlunga. Taava taamaalilluni iluaqutigisimavarput. Misigisimavunga inunnut amerlasuunut saqqummersinnaallunga. Iluaqutigisorujussuuara maaniinnera taava. Neriuppunga suli illoqarfimmioqatinnut suli saqqummersinnaanera aaqqikkumaartoq tassami. Aallartippugut inuit ataasiakkaat oqanngitsuungajapput, ila, oqaatigalugu sakkortuumik oqanngitsoorput ila. Massakkut tamarmik taama oqarput. Qanoq isumaqarnerlutik, qanoq misigisimanerlutik. Taannaannannguarluni piffissap taassuma sivikitsup iluani tanngassimarutissaaq taamatut aaqqissuussaqataalluni. Inuttut nammineerluni isummersinnaaneq pingaartillugu aamma højskolernermi sammineqarpoq. Nammineerlunimi isummernissaq sungiusanngikkaanni ilikkaruminaattarpoq. Isummersinnaaneq uanga isumaqarpunga, taanna ukiuni kingullerni amigaatigisarput soorlu kalaaliararpassuit aperiaangatsigit. Ila taanna pissuseq. Sungiusaataalluarpoq uani aperineqarunik isummertariaqarput. Apeqqummik tunineqarunik akisariaqarput isummerfigalugulu. Tassa taanna isumaqarpunga, sungiusagassaq uagut nunatsinni atornerusariaqagarput assorsuaq aqqutigilluaraat, malugisinnaavara. Meeqqat inuusuttuaqqalluunniit oqaaseqartinniarneqartillutik isummertinniarneqartillutilluunniit quiasoqqajaasarput, nunatsinnimi inuit quianartunut qanittuaraasarnerat nalinginnaasarpoq. Quiasuttarnerput imminut nuannersuuvoq, ila nuannersunngorsitilaarneq. Kisianni illuatungaanut soorunami taanna nalileruminaappoq qanoq peqquteqarnersoq, isumaqarpunga aamma tamakku peqqutaaqataasut soorlu ila, uagut persuarsiortuunnginnerput, ila persuarsiortorsuulluta pissuseqannginnerput, nitta ila tamakku isumaqarpunga ilisarnaatigigaat. Taamaammat tamakkua taama pisoqalaartarsinnaanera uanga tassa imatut annerusumik ernumanartinngilara. Inuusuttuaqqat højskolemiinnerminni inuttut namminneq atukkatik aamma sammisarpaat, saniatigullu atuarfimmi sunngiffimmi allanilumi peqataaffigisartakkaminni pissutsit isummersorfigalugillu oqallisigisarlugit. Maani ilagineranni uanga ulloq unnuarlu ilagigakkit, assut pikkorinaarpakka unneqqaripput, peroriartornerminni atukkaminnik erloqinarsinnaasunik, qaffakaatitsiffigilluttaavaannga assorsuaq qamuuna attortinnartunik. Taamaattumik uanga isumaqarpunga, atuartitseriaaseq ilinniartitseriaaserlu massakkut ingerlatarput nalimmassartariaqaleripput massakkut atukkatsinnut tunngatillugu. Inuusuttuaqqat isurinnissinnaassuseqarnertik aamma ersersilluartarpaat, inuusuttuaqqanummi atugassarititaasut assigiinngitsorujussuusarput. Qaqutigoortorujussuuvoq, nammineerlunga qaqutigoortorujussuartut taarusuppara taamatut. Inuusuttuaqqat akornanni taama ammatigisumik, ila isorinnilluni. Nalilersuilluni. Uani sammisarput, Ilinniartitsisuup piareersarluarsimanerusariaqaraluarpaa. Imatut pissusilersornera pitsaanerusariaqaraluarpoq. Aammalu illuatungaatigut namminneq, soorunami namminneq ataatsimoornerminni pissusilersoqatigiinnertik aamma soorunami nalilersorpaat. Takusinnaavaat suna suullu aaqqittariaqartoq. Isumaqarpunga taanna assut nuannersoq aamma atuarfimmi, ilinniarfinni tamakku isumaqarpunga atornerusariaqartoq soorlu ilinniartitsisoq kisimi qitiuallaarani naalanneqartussaq ilaa. Soorunami ilinniartitsisut naalanneqassaaq kinaluunniit. Kisianni ammasumik, torersumik, immitsinnut isornartorsiorsinnaasariaqarpugut. Ajortussaannik pinnagu kisianni pitsaasussaq angusaqarnissarlu pillugu. Pingaartumik inuusuttuaqqanut sammisassaqartitsiniarnikkut periarfissat atugassarititaasullu illoqarfimmiit illoqarfimmut, nunaqarfimmiit nunaqarfimmut assigiinngitsorujussuupput. Sunngiffimmi sammisassaqartitsivimmut isikkuliannik ajorpugut. Kisianni netcaféertarfeqarpoq. Netcafémut alakkaarama ingerlasoq. Anerpiarneq ajorpunga niluaaqqanut. Soorlu maani aneeraangama takusarpakka sukkilertut. Soorlu ilaat pinnguarfissaaruttaarunarput. Soorlu tamakkuninnga arlaannik parkiliorsinnaassagunik ajornanngilaq. Sammisassaqartitsiniarnera ajorivara susassaqartitsinneq ajorami inuusuttuaqqani. Susassaaserisartorujussuupput Qeqertarsuarmi inuusuttuaqqat. Klubbilu matujaartarnera septembarimilu attaammartarnera sivisusarnermut matoreeraangat ammaqqinnissaata tungaanut. Sulerisarpisimi saaffissaaleqileraangassi? Aneerujoorneq taava arsalerinikuuvugut tamakku. Arsarneq. Illoqarfimmilu aneerusaarneq. Ajorivallaanngilakka kisianni susassaaleqinakujuttarpoq. Klubbi kisimi ammasarnera arlaat peqqutaalluni. Allanik immaqa susassaqartitsinerusinnaagaluarput. Ukua klubbi marluk nutaarlu Sukorsilu nalunngilara atorneqarluartartut kisianni oqaatigineqartarpoq pikkunaatsuusut iluamik susassaqarpiarneq ajoramik. Taamaattumik uanga tamakkua orninnissaat iluamik kajummerinneq ajorpara. Kisianni immaqa iluamik sammisassaqarnerulerpat imaluunniit timersuutinik assigiinngitsunik timersuutit soqutigalugit tamakkua orniginarnerusaramik. Taava unnukkut iluamik susassaqarneq ajorama aniiginnartarpunga sarfakataaginnarlungaluunniit illoqarfimmi asuli aneerujuuvunga pisuttuarlunga tassa taamaannerusarpunga unnukkut. Susassaaleqinakujuttarpoq nunaqarfimmiilluni taavalu inuusuttuaqqat taakkuunerusut ilagalugit allanik naapitaqarsinnaanani tassami. Taava tassami ittoortarnera allanik takusaqaraangama ajornerusarpoq tassa. Soorlu taanna aamma oqaluttuaqattaannerluunniit, isumaqarpunga, ilaatigut oqaluttuaannanngoriartulersoq, oqaluttuaqattaattarneq aamma isumaqarpunga uummarsaqqittariaqalersoq soorlu misigisalikkersaarneq imaluunniit takorluukkersaarluni oqaluttualiorneq. Soorlu tamakkua aamma isumaqarpunga assut uummarsaqqinneqartariaqalersut, isiginnaaginnakkaninngaanniit sanilliullugu. Skateboardertartuulluni parkimi amigaateqarnerami. Peqaraluarpoq kisianni soqarpallaannginnami. Angullersimasarpunga isiginnaarujoorlunga taava sunngiffinni arsartarpunga, timersortarpunga, arpattarpunga, sammisaqartarpunga. Arlallit. Kammalaatikka ilagisarpakkalu angullersimaffinni. Inuusuttuaqqat ataatsimoortillugit, katerisimaartillugit, oqallitsillugit imaluunniit arlaannik pinnguaatinik pinnguartillugit sukujuit. Sammisassakippallaartarpisi? Taamatut oqarsinnaavugut. Taava susassaaleqinakujuttarami unnukkut. Taava sammisassat amerlatsinnerusinnaapput. Inuusuttuaqqat malunnarpoq piareersimasunik takorusuttut. Aamma tupinnanngalu ukiut kingulliit tuulaaginnarlugu suna tamarmi saqqummertoq, tusarnaagassat, isiginnaagassat. Anillalaaginnarluni matuma pilaaginnarlugu sammisassarpassuit, soorlu taanna. Taanna malunnarpoq atugaangaatsiartoq. Inuusuttuaqqat nammineq imminut piumaffiginerulaariarunik, immaqalu sunngiffimmi sammisassaqartitseriaaseq klubbit allallu peqatigiiffiit ornittakkat nalilersueqqeriarunik isumaqarpunga nutaanik aqqutissanik pilersitsisinnaagaluartut, immaqa nutaaqqissaanngikkaluartut, immaqa ileqqut atorunnaarsimasagut ilaat iluatinnarsinnaasut imaassinnaagut atuleqqinneqarsinnaasut. Taamaattumik soorlu nalilersuiuarneq killiffinnik isumaqarpunga pisariaqalersimasoq. Klubbini arlaatigut sulisut imaassinnaavoq arlaatigut sammisassanik, sammisitseriaatsinik allanik nassaartariaqalersut ilaa. Imaluunniit ilaa sumiluunniit, taava isumaqarpunga tamakku akunnerminni taakku oqaloqatigiussigalugit pilersittariaqaraat. Nunatsinni inuusuttuararpassuit suli 18-iliineqaratik arlaatigut imigassamik ikiaroornartumillu misiliisarput atuisunngortarlutilluunniit. Pissutsillu nunatsinni taamaalersimanerat inuusuttuaqqat højskoleqataasut arajutsisimanngilaat. Immaqa susassaaleqineq pillugu aanngajaarniutinik atuilertarput ilai taavalu imigassamik. Taava susassaaleqileraangat tamakkulerisarput. Immaqa susassaqarnerulertuuppat aanngajaarniutit tamakku ikilinerissagaluarput atugaanerat inuusuttuaqqani. Maannakkut imaakkami inuusuttuaqqat weekendini susassaqanngingaarami allaat imigassamut saannerusarput ilaat weekend tamakkiallugit imiinnalerlutik susassaqanngingaaramik. Kisianni ulluinnarni ukua klubbit ajoqutaanngillat. Immaqa taakkua aaqqinniarneqartuugaluarunik sammisassat taava imigassaq alarlugu immaqa pilissagaluarput. Imigassamik atuisarnagit inuusuttuaqqat akornanni ukiukippallaalaartut ilai imertarput tallimanngornerit tamaasa imaluunniit arlaannik. Taanna ajorivara. Taamaattoqartarnerani suna peqqutaasorajuk? Nutaanik misiliiniakujunnersoq soorlu. Soorlu inuusuttuaranngulerluni nutaanik misiliiniakujuttalertoqartarpoq. Nuannarivallaanngilaq aatsaat taama ukioqarluta imertalermata. Tassami imigassat ullutsinni takussaagaluartuinnaq ilai meeqqat imerlutik aallartittalereersut. Nuannerpallaanngilaq takullugit. Immaqa unitsinniartuugunik nuannernerussagaluarpoq. Taavalu Sisimiuni qanoq inuusuttuaqqat aamma amerlanerit ikiaroornartumik imaattoq tassami pisarput. Pisartakkat malillugit. Unitsittuugunik immaqa inunnut siunissaqarluartoq ingerlallualissagaluarpoq. Soorunalimi ajorilaarsinnaavakka atuivallaaqqunik annertoorsuarmik. Uanga atuivallaarunnaarnikuugama paasinikuugakku qanoq akornutaatiginersoq. Kammalaatikka soorunami imigassamik atuisarput. Oqarfigisaraluarpakka qanoruna, unitseqqullugit. Kisianni akueriinnarpakka nammineq summanik atormagit. Ajorisarpakka soorunami. Uanga aamma atuisarpunga soorlu kammalaatikka peqatiginiarlugu. Kisianni killilerfigisarpara imminut naalakkerlugu tamakku pillugit. Immaqa ilaasa peqqutigisarpaat ajornartorsiutitut qimaaffiginiarlugit. Soorlu tamakkununnga imaattorlutik. Imaluunniit angajoqqaamini paarineqarpallaaratik. Kisianni ilai misilittagaqarusullutik taamaasiortarput. Weekendini taamaariasaartarput ila festerallutik. Ilaannilu festertoqarpiarneq ajorluni. Atugaalaartorujussuuvoq imigassamik atuineq. Soorlu uanga maluginiakkakka arlaqarput peroriartornermi angajoqqaaninngaanniit ataasiakkaat soorlu piffissaqarfigineqarpallaaratik taamatut atugaqarsimasut, aammalu nakkutigineqarpallaaratik peroriartorsimasut, tamakkununnga qanoq qanittartigisut. Tupinnaqaaq nakuussusii suli massakkut taamatut atugaqaraluarlutik suli imminnut ingerlattuarsinnaammata. Peqquteqarpoq inuttut uagut immitsinnut aalluppallaannginnerujussuarput. Atuarfimmi pingaartitat naleqqutinnginnerujussuit nunatta meeraasa qanoq atugaqarnerarnik. Isumaqarpunga tarrarsuut illuatungaanut saattariaqaleripput oqarlutalu atuarfimmi pingaartitat, pingaartitassat, anguniagassat, tassaasariaqalerput uagut nammineq atukkatta qaffakaasut, imminut qaffakaanngitsut isertukkatta, taakkua saqqummersinnissaannut suliarilernissaannullu. Inuusuttuaqqanut højskolertitsineq naammassiartulermat peqataasut sinerissami illoqarfinnit nunaqarfinniillu aggersimasut imminnut sungiussimaqaat ilikkarsimaqalutillu. Ilisarisimaqatigiiliinnaratik nunatsinni pissutsinut tunngasuni assigiinngitsorpassuarnik paasisaqarlutillu ilikkagaqarput inersimaleriartornerminni iluaqutigilluarsinnaasaminnik. Nuannersorujussuuvoq inuusuttoqat sinerissamiit aamma allanit naapillugu asimeeqatigalugit tassami arlaanni. Nuannersorujussuugami taamaasoorluni misigereernikuullugit. Soorlu kujataaniikkallaartut savaateqarfinniinnikuugatta ullut 19-it imaat. Sinerissamiit ilagalugit. Nuannersorujussuuvoq pissarsiaqarneqalunilu. Iluaqutigisimavara sassarsinnaanngorpunga inuit nutaat aatsaat takusannik. Siullermik itsilaaqqaarsimagaluarpunga kisianni massakkut itsernagu saqqummiissinnaavunga maani. Taava misigisimavunga aamma immaqa allanik aamma taamaasinnaasallanga. Inuusuttoqatikka ukua siullermik ittoorisimagaluarpakka taava assaqutamiitinneqaratta ammarneruvunga. Taava uteratta aamma ammaqqinnerullunga. Ilagiuaannarakku maani najugaqarlunga. Taanna iluaqutaavoq. Isumaqarpunga taakku inuusuttuaqqat akornanni 20 peqataasuni assut tarrarsornartoq. Tassa sinerissami taamatut atugaqartoqarpoq. Tassa taama assigiinngitsigivugut. Tassami sineriak tamaviat Avanersuarminngaanniit Tunumut peqataasoqarpoq. Massakkut pisoq maluginiarneqalertarpoq eqqarsaatiginngilagut akornatigisinnaavara kassiunaamaarput sanatiusilertiginngilagut.